Teodoro Salas, remyakãva ko mbo'ehaovusu, karai David Galeano, karai Guillermo Moguia, maitei rory peẽme. Hetaite mba'éma oje'e hína ha ambotuichase pe ñe'ẽ vy'a. Vy'apópe péina jaju jey ñañomoirũ ko árape jahecha hag̃ua mba'éichapa hu'ã peteĩ tembiapo ha ndaha'éi voi hu'ãmbaite avei oguatamievétava ohóvo gueteri hína. Ha péva pe tembiapo che chemandu'a rog̃uahẽ ypy ramo guare Paraguái Ñe'ẽnguéra Sãmbyhyhápe oñemboja va'ekue mbo'ehára Alcides Torres, mbo'ehára Zulma Trinidad ndive ha oho roñomongeta ñepyrũ ko tembiapo oguatátava upéramo guare kuri ha he'i ikatúnepa Paraguái Ñe'ẽnguéra Sãmbyhyha omoirũ kóva ko tembiapo. Ha mba'égui piko anichéne, peva'erãko ñaime pe ñe'ẽ ñane ñande Estado ñe'ẽtee ikangyvéva ningo akóinte pe guarani, ha oje'e haguéichama ijáramo ñane ñe'ẽ guarani ko'ã tembiporu pyahu jaipurukuaa hag̃ua ko ñane retã Paraguáipe ha mboypyrive avei tuichaiterei mba'e. Ajépa, upéva he'ise hína ikatuha oikove puku ñane ñe'ẽ guarani ha ikatuha avei ñamyasãi, ñamoherakuã, jahechauka ko ñe'ẽme ikatuha ja'e opaite mba'e, jepevémo heta mba'e pyahu ijapevera ko ñande yvy apére ha jepe ikatúnte avei ja'e guaraníme umi herakuéra. Ha pévape ohechaukáva ñandéve hína kóva ko tembiapo ko árape ñande jaguerovy'áva, jahecha jahechauka ko tembiapo rupive ikatuha guaraníme ja'e opaite mba'e. Oiméne heta ñe'ẽ pyahu oguerojera ko guarani he'ipa hag̃ua ko aguaratata ohechaukáva ñandéve ha jamba'eichaitépa jaiporúta kóva ko navegador. Ág̃a katu jajepokuaáne hese jaipurúvo jahávo. Ko'ág̃a hemby ñandéve, mayma Paraguái retãme jaikóva ha amogotyomie avei jahayhúva ha jaipuru meméva guarani, hemby ñandéve jajepokuaa ko tembiporu rehe, jaipuru meme ko'ẽ ko'ẽ rehe, jahechauka ñande rapichápe mba'épa ikatu ñaguenohẽ ichugui. Ha ha'ete aguaratata ha'ete peteĩ okẽ guasu hína, ajépa? Ág̃a katu ko okẽ guasu rupive jahasáta amo gotyo ha tekotevẽ avei heta opaichagua marandu ha mba'e porã ñamoherakuã jahaive jahávo internet rupive ikatu hag̃uáicha aguaratata rupive jahecha ha ñañandu ha jaguerohory umi mba'e. Ñamomba'eguasu avei pe tembiapo joaju, ajépa oje'éma ko'ápe, mbohapy irundy katu, ajépa, mba'apohára renda guive oñemoirũ hague lo mitã omba'apo hague, ajépa. Hetáma oje'e umi ñande rapichakuéra mba'éichapa ou omba'apo ko'ápe, ajépa. Ore irũnguéra, che pytyvõharakuéra Paraguái ñe'ẽnguéra sãmbyhyha pegua, péicha avei ha'ekuéra jaikuaa oheja ohejáva hikuái ha ou ko'ápe. Sapy'ánte oiméne ikangysenungáma, upéi katu ha'ekuéra oñakãrapu'ã jey ha péina og̃uahẽ hu'ãme. Jaguerovy'a ha ñamomba'eguasu peichagua tembiapo ndosóiva, ndojehejáiva tape rehe ha oñemohu'ãva. Upéicharamo ko'águi ha'eháicha hemby ñandéve jaipuru meme ikatu hag̃uáicha aguaratata oikove are avei ha guarani ha'e rupive. Aguyjevete maymávape, maymávape ipytyvõva'ekue ko tembiapo guasuete. Celebramos la conclusión de una fase del trabajo porque creemos que todavía siempre que abordamos un desafío al concluir una fase, una etapa, se vislumbran nuevos desafíos. Y yo creo que estamos también así mismo con este emprendimiento. Pero esa sinergia, esa mancomunión de esfuerzos es lo que permite justamente fortalecernos, no decaer y seguir abrazando este tipo de ideales detrás de los proyectos, porque el ideal es la revitalización de una lengua propia de América, cuya presencia en estos medios tecnológicos garantiza su vitalidad. Si no entramos en estas nuevas tecnologías, nuestras lenguas también corren riesgo de perderse. Entonces el guaraní aquí está ante una promesa de vitalidad lingüística. y eso nosotros aplaudimos, acompañamos y tendrán en la Secretaría de Políticas Lingüísticas un aliado siempre, ¿verdad?, para las otras fases que tenemos que seguir describiendo y avanzando en ellos, ¿verdad? Yo creo que aquí también quiero resaltar un aspecto lingüístico. El desarrollo de la terminología es un gran desafío que enfrenta el guaraní en esta fase de su evolución para cubrir los ámbitos que anteriormente no cubría. Y eso nos ocurre también al administrar el Estado. Como Secretaría de Estado estamos viendo cuanto más queremos avanzar en el uso normal del guaraní en la administración del Estado paraguayo, enfrentamos este desafío del desarrollo terminológico. Y esto va a ocurrir también para cubrir algunos ámbitos donde su uso no era normal, como es el ámbito académico, el ámbito de las tecnologías. Y creo que unirnos en este esfuerzo de desarrollar la lengua es muy importante. Hay una siguiente validación, yo creo que vendrá a través de los usuarios de Aguaratata, ¿verdad? La primera validación es la validación por parte de los técnicos que han colaborado y los miembros del Ateneo, pero la siguiente es la validación en la práctica, en el uso, y seguramente por eso también aquí hay una actitud de apertura para recibir las sugerencias y seguir ajustando y mejorando, porque así vamos a normalizar el uso de estos términos que se están acuñando. Aipypy ko'ág̃a ikarẽmane apevéntena tag̃uahẽ ha ndépa jaguerovy'ákena ko ojehúva ha akóinte ñañomoirũ ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe rehehápe. Ogyjevete maymáva.